festival qui a duré 8 7 و7 ليالي اللي تدار فوق رزافان باش كيزماديني اوطون كوميتي نفرح مليح الفيستيفال اللي دير زال تدار فوق رزافان ما نفكاد كان ان رونسونسمون ذا مشطوح par rapport au festival. C'est un festival avec plus de 400 participants, plus de 3000 visiteurs, évidemment pendant 7 jours et 7 nuits, plus de 47 journalistes. Soyez guillaume, nous connaissons, soit Garzafan et Kindin Ladagian, nous m'avons fait de tasses. ونفرح سويدي ديوسان ورزان داك هذيك كاين الفيستيفال غاديكوفرين لي دو اما ديكوفرين لا راكونتار سيت ان فيستيفال كيدينا حسن مترف دي فريشور ديوسان روغا سافون كي ا بري بوكو دومبلور نا ويدي كيسعى لا كوريوزيتي دو كوناتر سو دوزيام ستاتيو دان فيلاج تدار فوق سافون يسنن مدن اماس تاريخيس اما لورغانيزاسيون لوتوجيستيون اما ديال الحاله لونفيرونمون سوايا اوليني نعطيكم الصحه اما لا بيرتي دي بارتيسيبون اما لي زانفيتي دو سان ولند بار كوريوزيتي نحضر الفيستيفال نايت هذا بور سافن اما تسكرا بوين سكراتيني قدشن بور لا ريسيت دو سات دوزيام اديسيون ويعطيكم الصحه. فالمير يعطيك الصحة يعطيك الصحة مي غد العرض مرتدر تاكينون كندير دي تزوارة سي اون اسوار سي اون رونكونتر اونتر ان فيستيفال يتورقدو من 12 سنة ياك تدارت يديو فرار الناس كواسا سي البرياكي ولا ما تدارت elle existe depuis longtemps سي القديشيس لي مارتيرينس سي الباركورينس ليستوارينس سوبزروينس دوك تيمليليث السمانة ياكي يتمسلاي كارانا يتمسلاي تدارت ياك تفاسكا ياكي يتمسلاي تفاسكا ياكي ياك تدارت il y a eu de beaux moments, il y a eu des frictions, mais c'est vraiment un véritable dialogue. وقلا غنصوت أرثاقارا نعيش des moments de convivialité, des moments de culture, des moments artistiques ولا نعرض أن أوكيبي ياك ليسباس تدارت نعرض أن نخدم l'union ياك إنزاغ لي زابيتون هذا سمح مكان ما نشبو لي كل شوية سمانة ياكيا ولما نية سي دو فير لا فيت بالك إلا نشبو لي كل شوية صادير دي فوا سي فيستيفال شوية كومبليكي بالك ونونيو على ثانومي هذه على خاطر اون ترافاي دون دي زيسباس با كنقال با ايفيدون كتشمل دي سنقاتين خامن دي الخلاوي اكسيتيرا. Mais nous avons travaillé de bon cœur, les artistes sont donnés vraiment à fond, et voilà. ولاش un moment دي حبسك الصباح ذكر نكفوها في الزوج الصباح على 3 الصباح على 4 الصباح. Le bilan il est positif bien sûr, comme d'habitude ça fait 12 سنة عندي نروح لتودرين on est bien accueillis, c'est l'hospitalité القبائل. عندي نروح jamais on a été démenti, on est très bien accueillis. هذا وني نختن مير في لاكوي كنون. وهذا ونعاود غير ندير فا سمحت ما إلا كواش نسقسر بصح عطاس الغاشيدي نغلن مي سا سي ان سي لا رونسون دو سوكسي 12 سنة لقيتو الفيستيفال يتوسن ولا دوكلي لا قادر نخمم سير بزاف امكان اون فايسي دو ريكادري لي شوز على خاطر عطاس الغاشيدي تروحن بالك تدارت والزميرات قابل نشاكي الغاشيدي نغلن في الاول اونكور اون فوا ثانميرت سما لاقي نهضر كارانا عليني لها ان شاء الله هذه فغن سي لا رونكونتر كاع نكيلي جو فو سويت اون بون كونتينياسيون تاع كي نونس ان اكزومبل جو لو كونفيرم ماشي اللي مسلاين وتريح ثرا ولينا كي دبوين كملت على خاطر تودين القبائل انا ونتسلل صادي فو سويف انا ولا غاساكي وسات كوميتي بغريب هاد روح ندوتر كوميتي باسكو فغال نظر ليكزومبل كينون. Et j'espère que la Racontar a contribué aussi à vous mettre sur les feux de la rampe, bien que vous l'avez été bien avant ça. Mais Balakir n'a tué à sa fête. Tanmir Thounoun au nom de tous les artistes et l'accueil qui va comme nous. أنا بكون صربي أسدي هذا هذا. هذا كي يجدون جنب أعطيك الصح. Bon. C'est un très grand honneur que vous nous avez fait. C'est un très grand honneur de me trouver en face de vous.
C'est vraiment une chance qu'on ne peut pas retrouver ailleurs. J'ai travaillé avec beaucoup de plaisir dans cet espace, l'espace qui est réservé à la Jama'a. Pour moi, vous savez que c'est pas n'importe quoi. Il faut faire très attention quand on met quelque chose sur un mur. Il ne faut pas mettre n'importe quoi. J'ai mis une trace qui j'ai essayé de symboliser à ma manière ce que peut être une jma'a, le cercle, où on se rencontre. Et tout ça, j'ai pu le faire dans une ambiance où là, j'étais comme dans un poisson dans l'eau qui met l'eau. J'étais chez moi en permanence. Et j'ai pu faire mon travail avec le plus de plaisir. Malgré la chaleur, malgré les petites complications, c'est pas important. C'est vraiment pas important. Parce que l'essentiel, c'est que, en même temps que j'étais là, il y avait aussi d'autres artistes, de Bled, plus ceux qui sont venus d'Alger, de Moustagharem ou Agda, qui se sont exprimés sur les autres murs. C'est la première fois qu'on le fait dans la Cantar Agdek. Et grâce justement au fait que votre village Agdek a la force de pouvoir recevoir un certain nombre de personnes, et aussi, bon, le raconteur qui a réussi à avoir sa propre réputation. Je ne vais pas m'éterniser, je veux simplement dire qu'avec le dessin que j'ai laissé là-bas, je veux l'appeler Khatem Igersafen. Comme ça, au Tanmir. Bravo! Et je laisse la place à l'Ikhwan qui vont bénir notre action. Merci. Sahar. هنا